Hiche video a hi mihemte lungsunga ana kipe thutah lupen ho aumin ahi. Video navet ding hin, ninunga Satan gal bol ding tohgon le akichep kicheina atahlang ding ahi. Antichrist, sahem melchihna, Bible gaothua America gam panlah chungchang ho najildoh ding ahi. Navet masanga tao dingin kahin teme. Vannoi pumpia thutah hi alhunna dingin thethang u hite. Pakaiyin namapui hen, phatthei naboh hen. Antichrist, hiche thucheng hi kum sang tampi mi lungdonna le mi hetnom chu ahi. Hiche mi lamdangpa hi phat nununga gaothu kiseina a alaitah a hung pang ding ahi. Chule sahem melchihna ahin boldoh ding, miho akilahsah ding ahi. Hiche Diabol a kon thahat thilbol thei hi ipi ahi, lungsuh toh a seilouvin, hiche video a hi Antichrist chu koi ham, ipi ham ti chu Bible a jangkei a ivet dingu ahi, ngai u hite. Antichrist hi koi ham ti thuhil tampi ahung sohdoh tai. Ahin hiche video a hi ngaidan le thulamleng ho hilou ding, Bible a kona bou Antichrist thaneina koi ahi ihetdoh got dingu ahi. Thuphon lekhabu thudol gasei tadih leu hen, Bible in hitin asei e, Jesu Christa thuphondoh, Pathen in asohte hetsah dinga apeh, thil hung sohvah ding ho, hiche lhagao thuseidoh ho sima, ja a, akisun chengse nina chu anunnom ahi, phat anei jeh hin. Thuphon lekhabu hi Jesu Christa a kon ahi ti hiche Bible chang a kon hin imudoh thei u ahi. Asima athu ngaiya akisun jui ho dinga phatthei channa aphongdoh in ahi. Antichrist chungchang hi kigahna thu ahina bana, Christa ngailut lungset thupoh jong ahi. Venbit le huhhinga ium theina dinguva, hiche thutah hethem dingin eideisah uve. Thuphon bung 14 sunga hin vantil thum thupoh aume. Hichu Pathen in vannoi ahilchahna achaina pen ahitai. Vantil thumna chun adeh in Antichrist tia jong kikou sahem le amelchihna thua gihsalna anei in ahi. Chujouvin vantil thumna chun anung ajuiyin hatah in asame. Koi hile sahem chule alim chu hova amelchihna kilah ho jouse chun Pathen lunghanna lengpi ju chu adontei ding ahi ati. Antichrist sahem hova amelchihna kilah ho jouse chunga thutanna sangpen um ding gottupsa ahitai. Nahet ding khat chu Thuphon lekhabu hi vetsahna lim, symbol dimset jeng ahi. Hiche vetsahna ho ihet theina diuva Bible hi ama le ama ikilesah u angaiye. Ahile Bible dungjuiya sahem chun ipi avetsah ahitadem? Sahem alina chu leiset a lenggam alina ahi. Bible in kichehtah in gaothua sahem kiti hin leiset lenggam avetsah ahi tin aseiye. Khaile, sopite kiging ute, sahem melchihna hin neisah ding sahem lamdang ahilouleh lenggam lamdang chu Thuphon bung 13 a hin kichehtah in aseiye. Keiman twikhanglen a kon sahem hung dingdoh chu kamun ahi. Lu sagi le ki 10 aneiye. Aki 10 chunga chun lallukhuh 10 aume. Chule aluchang hoa Pathen teitomna min aume. Tuhin Thuphon bung 13 a sahem chu ana veu hite. Chule ahina 10 achen achaiya kiseina ho ana veu hite. Antichrist thaneina ihetdoh masangun Pathen in Antichrist hina dihtah iginchat lel louna diuvin ami hina chomchom ho chu eiseipeh uve. Ama hina 10 ho chu ihin vet dingu toh lhonin nalungthima hiche thaneina hi koi ahidem ti ana gel panin. Video a akiseidoh masanga history simlai ho chun koi ahi nahet mai thei u ahitai. Akhatna, Antichrist chu twikhanglen a pat hung kipandoh ahi. Twikhanglen a pat hung dingdoh sahem khat ahung kipatdoh kamui. Bible dungjuiya twikhanglen hin mi tampi chenna lah avetsah ahi. Nangman namu twi tamtah chu mite ho le mipi chule paotin paotang ho ahiuve. Hijeh a chu sahem thaneina chu mihem tamtah chenna gama kona hung kipandoh ding ahi. Anina, Antichrist alaltouna, athuneina le avaihomna hi dragon in apeh ahi. Chule dragon chun athahat le alaltouna chule athuneina chungnung ama chu apetan ahi. Sahem athahatna, avaihomna, akhopi le atoumun jeng jong chu dragon in apeh ahi. Dragon hi ipi hia, koi hia ham? Bible a dragon hin Satan avetsah ahi ti iheuve. Ahin dragon chu koi kiseina chat ahi chang nina a chun kichen cheh in aseiye. Vana melchihna kidang tah chomkhat akilange. Veuvin, dragon sanlen tah alu sagi, aki 10, chule alu hoa lallukhuh sagi kikhuh aume. Dragon chu naonei ding kon numeinu anga chun asolhah teng acha vallhum dingin adingin ahi. Amanun chapa khat ahing tai. Ama chun namtin vaipi jouse chunga thih tenggola vai apoh ding ahi. Hiche thu hi Jesu Christa pen chungchang ahin, Satan in naosen peng tha ding agotna chu ahi. Naosen that dinga Satan in koi thaneina ana manchah em? Rome chu ahi. Chuphat laiya Rome Governor Herod in Jesu apenna chun tha ding ana gongin ahi. Hitichun thuphon dungjuiyin Rome in Antichrist sahem thaneina, alaltouna chule akhopi apeh ahi. Vannoi khang thusima hitobang akitohpi chat khat aume ti chu ahe jong na um maithei u ahitai. Thumna, Antichrist chu vannoiya thanei ahung hidoh tai. Vannoi pumpin sahem chu kidang asauvin ajui tauve. Ama chu phungtin, paotin le namtin chunga thuneina kipe ahitai. Antichrist in vannoi homa thaneina le thujo theina anei e ti kichehtah in imu tauve. Lina, Antichrist chu Pathen taitomna adim ahi. Alua chun Pathen taitomna min aume. Chule ama chu kam akipen Pathen taitomna thu nasatah tah aseiye. Chutah chun Pathen taitomna in akam akatan ahi. Pathen min achenna chule vana cheng ho jouse ataitom tan ahi. Bible in Pathen taitom hi lam ni in aseiye. Chonset ngaidam theina, chule mihem khat in Pathen kahi tia asei. Hiche teni hi Pathen taitomna ahi. Sahem thaneina hi achunga kisei teni ahin themmo achange. Koi organization kiseina ahitadem, ikholdoh ding koncha ahitai. Ngana, Antichrist in gaothu phatsim lha 42 vai apoh e. Ama chu lha 42 sunga vaipo din tha thuneina apetauve. Gaothu ahi tengle nikhat chu kum khat a kisim ahi. Hiche kisimdol chu Number 14 chang 34, chule Ezekiel bung 4 chang 6 a mu thei ahi. Keiman nangma dinga nikhat chu kum khat a kasimpeh nahi. Hijeh a chu Antichrist hin lha 42 sung hichu nikho 1260 sung vai apoh ding ahi. Hichu agoma kum 1260 sung tina ahi. Kidangtah in Antichrist in kum 1260 sung vai apoh ding hi Daniel le Thuphon lekhabu a vel sagi jen akiseiyin ahi. Gupna, Antichrist hi thihel a kisat lema damdoh kit ahi. Chujou chun keiman kamui, alu lah a khat chu thihel a kisat lheh lheh ahi. Ahin thihel a kisat chu akiledoh kit tai. Bible in hiche sahem thaneina thihel a kisat chu hung damdoh kit dingin aseiyin ahi. Antichrist chunga ipi ti ana guilhun ham ti ihin hetdoh ngal diu ahi. Sagina, Antichrist chu chibai abuhna hou uve. Sahem chu ahou tauve, hiche sahem tobang koi um em? Koi ham ama toh kisat thei dinga atiuvin ahi. Hiche sahem thaneina hi namdang ho toh tekah dingin ajat chom lheh jenge ti akicheh e. Ajeh chu ama hi mihon ahou u ahi. Hijeh a chu Antichrist hi sakho le sorkar thaneina neikop khat hiding tina ahi. Getna, Antichrist in Pathen mite asugenthei in ahi. Chule mitheng ho toh kisat ding le jou dinga thahat kipe a ahi. Antichrist khutna Pathen mite thisan sona adimset e. Ajole Pathen le amithengte taitoma dou chu muthei a hung kilah ding ahitai. Kona, Antichrist lamkai luboh in mihem apange. Hiche hi mihem number ahi. Thuphon in Antichrist thaneina chu mihem in anei ahi ati. Hichu Daniel bung 7 na in aki neo thaneina aseiyin, hichu Antichrist kiseina gaothu mama ahi. Hiche aki a chun mihem mit tobang aumin, chule taitomna thu nasatah tah seidohna kam jong aume. Hiche sahem thaneina chu mihem khat alamkai le athalheng in apange. Koi ahi ihin phondoh diu ahitai. 10na, Antichrist in number 666 anei e. Hichea hin hetna chihna akilange. Lungthim theman hiche sahem number chu simhen. Ajeh chu hichu mihem number ahi. Chule hiche number chu 666 ahi. Hiva hin hoitah in veuvin. 666 hi sahem melchihna ahipoi. Mihem number joh ahi. Hiche number lamdanga kona hi Antichrist thaneina alamkai ihetdoh dingu ahi. Ahile, Antichrist chu koi hitam? Achunga ahina 10 hoa kona hi abang khat chun nahetdoh diu ahitai. Vannoi mihem khang thusima ivet le ahina 10 kisei ho akitohpi chat organization khat bou aume. Antichrist hi koima dang ahipoi. Pope thaneina, Roman Catholic houbung le sorkar gam kipumkhatna chu ahi. Hiche ahina 10 ho toh chun iti kitoh chat em ti ihin vet dingu ahi. Amavang hiva ihet chet diu chu ahile, Catholic houbung sunga Christian phatah tah, kitah tah mi tampi aume. Ama het chan chan athei top sua pang aume. Bible a Antichrist chungchanga kihilchahna hi Catholic houbunga mipi ho ahipoi. Amavang ache dan, akivaihomna dihlou Pathen douna a aum chungchang joh ahibouve. Avelin Pathen in hichea kihilchahna gin umtah hi ikihuidamna diu le phattheina ding ahijoi. Photchetna 10 Bible a kisei ho toh Pope vaihomna akitochat theina hi chingthei tah in veleu hen, vannoiya thanei vaihom akitopi thei ding dang umlou ahi. Ahin amasapen a ihet diu chu Roman Catholic houbung le sorkar kipumkhatna Antichrist ahi ti hi thuthah beh ahipoi. Tulai Christian houbung tamjo hiche thu hi hin tahsan a hin hilhanga hung kipandoh ngen ahi. Tahbeh a sei din, Protestant Reformation lamkai jousen hiche thutah hi ana hilhang un ahi. Martin Luther, Reformation lamkai hetthei tah le Lutheran houbung hin phutdoh pa thusei hi ga ngaito u hite. Pope vaihomna hi Antichrist tahbeh mongmong touna ahi ti hechen sah le tahsan kahiuve, ana ti. John Calvin, theologian le reformer minthang tah in jong hiche thua hin Martin Luther thusei pomin hitin asei e, Roman Pontiff Antichrist tia kakou u hi mi abang khat in set hol gun set le demding hol jing dan in eigel ui. Achomlam tah in Second Thessalonica bung 2 a solchah Paul thusei aledohna ijat kibol jongle papacy kalval a akitopi ding dang umlou ahi, ati. Baptist pastor minthang tah Charles Spurgeon, thusei minthang tah le theologian minthang pen khat in hitin aphongdoh e, Antichrist douna a tao ding hi Christian jouse mopohna ahi. Miching in Antichrist koi ahi thudohna bol ponte. Rome houbung le England houbung a Pope vaihomna hi ahilouva le vannoi leiset chunga Antichrist ti ding dang umlou ahi. Protestant kiti thucheng hung kondohna thucheng um ahi, hichu protest ahi. Reformation ana um chu Roman Catholic houbung chavalna le thuhil lamvai douna a kiprotest, kidoudal chu ahi. Vangset umtah in tulai Protestant houbung tamjo in abula ana doudal u chu aheimil tauve. Hiche Bible thudih Antichrist chungchang kihil lhang hi tulai mi jahda thei kamcheng ahitai. Ahivangin itobang hahsatna tam jongle thudih lhangsam dinga kipedoh ahitai. Lheplhah a na umlouna ding le Jesu hung vahna dinga kigosa dema na um ding kadeisah ui. Tua hi Antichrist photchetna 10 ho ivet diu ahitai. Photchetna khatna, Papacy hi mi tampi chenna lah a hung kondoh ahi. Bible gaothu dungjuiya Antichrist thaneina twipi lah a hung kondoh ahi ati. Hiche twipi chun mihem tampi chitin namtin paotin paotang ho avetsah ahi ti chu ina jil tauve. Hiche chu Papacy toh akitoh chan in ahi. Ajeh chu, chuche phat laiya vannoi civilization munpi pen Europe gam lhumlama kon hung kondoh ahi. Photchetna nina, Papacy alaltouna, athaneina le athuneina Rome in apeh ahi. Khang thusim ivet tengle, milim houna lai Rome in alaltouna, athaneina chule akhopi munpi jeng jong Papal Rome kiti Catholic Church State ana peh ahi. Alenggam munpi jong Rome a pat Constantinople a kichon jeng ahi. Papacy chu Europe lhumlam gamkai a athanei pen dingin atungdoh tauvin ahi. History in hitin eiseipeh uve. Rome houbung hin Rome vannoi lenggam mun ahin la jeng tan ahi. Adihtah a chu Rome lenggam banjom chu Rome houbung thaneina chu ahitai. Leng tia chule Pontifex Maximus tia kikou Pope chu Caesar bana vaihom ahung hitai. Kichentah in ahina nina pa jong hi Roman Catholic houbung toh kitoh chat ahi kit e. Photchetna thumna, Papacy hi vannoi homa thanei ahi. Roman Catholic Church hi tuhin vannoi thujo theina anei e ti hi koiman nel ponte. Vannoi gam thahat jousen Pope jana pe din ahon hon in akikai jing uve. Khanglai lung le tukhang in jong athaneina le athunun jouna anei e ti hi kicheh e. Catholic kiti hi vannoi hopsoh tina ahi. Photchet thumna jong akitoh chat kit in ahi. Photchet alina, Papacy in leiset a Pathen kahi ati, chule chonset ngaidamna tha jong anei in akisei e. Ijil tah ma bangun Bible in Pathen taitomna kiti hi mihem khat in Pathen kahi ati a, chule chonset ngaidam theina tha anei a akisei chu ahi. Photchet alina toh jong akitoh chat kit e, sopite khai e kiging un. Catholic Catechism a kon kiladoh thu kidang tah ho ana veu hite. Thempu chun chonset angaidam tah bah thei em, ahilouleh chonset suhbei ahi aphondoh maimai ham? Christa in apeh thaneina a chu thempu in tahbeh in chonsetna angaidam tahtah e. Roman Catholic te chonset phondoh chepi dan hi mihem semthu, Pathen huhhingna toh bonkalna a kisem alhem ahi. Pathen bouvin chonset angaidam thei ahi. Papacy in chonset angaidam thei e ti jeng seh hilouvin, Pope hi Pathen toh kibang ahi ti atahsan un ahi. 1903 kum a Pope Leo XIII in hitin ana sei e. Ahivangin Roman Pontiff hi houbung sunga jilkung chungnung pen ahi. Pathen a kipehlutna banga lungthim jouse kigopkhomna chu houbung le Roman Pontiff noiya kipeh thengna le athua nun ding ngai ahi, ati. Pope Leo mama thusei lamdang tah khat gave kit ute. Keiho Pope ho hin leiset a hatchungnung Pathen mun katu u ahi, ati. Sopite, thu kiseidoh ho hi Pathen taitomna jeng ahi. Photchet angana, Papacy hin kum 1260 kitoh chet vai ana hom e. Themgao thua nikhat hi kum khat kiseina ahi tin ahetauve. Antichrist chun lha 42 sung vai apoi ti gaothua chun akisei e. Hichu kum 1260 tina ahi. Hichu hinam gaveu hite. AD 538 kumin Papal Rome in Europe gama thaneina lhingset ahin nei pan ahi. Chua Emperor Justinian in Pope thaneina le vaihomna apeh hi anelkal ding umlou beh ahitai. Hichea pat a chu Pope in Europe gam ho chunga thanei tah a vai ahin hom pan ahitai. Dark Ages sung sesen vai ahomin, lhagao lam le hetna lama mipi muthimin ana umsah in ahi. AD 1798 kumin Pope vaihomna thihelin akisat lem tan. France te General Berthier kitipa in Pope chu galhingin ana kai in ahi. Hichun Europe ma Pope vaihom kichaina ahin sohdoh tai. AD 538 le AD 1798 sung chu kum ijat che em? Kum 1260 kitoh chet, gaothu guilhinna kitoh chet chu ahi. Hiche jong hi Papacy, Antichrist ahi ti photchenna kitoh chet ahi kit tai. Photchet agupna, Papacy thihelin akisat lemin tun ahung damdoh pan tai. Papacy chu kum 1798 kum chun ana kisat lemin ahi. Napoleon General pa Berthier in Pope galhinga akai hin Pope lhahsamna avetsah in kum 1260 sung avaihom kichaina ahung lhung tai. Hijeng jongle Bible in hiche thihel a kisat lem chu nikhat le hung damdoh kit ding ahi tin asei e. Tu dinmuna Pope vannoiya athanei ji, hat ji, thunei ji hi imu soh kei un ahi. Tahbeh a sei din, ecumenical movement hin Christian tahsan jouse gopkhom soh ding, Protestant tahsan hung kondohna suhmang ding atup ahi. Hiche Bishop Tommy Palmer kitipa tele-evangelist minthang tah Kenneth Copeland in Ecumenical Assembly a vannoiya ho lamkai ho maiya ahoulimsahna hi veleu hen. Protest chu akichai tah ahile, ipi ti Protestant houbung chu aum nalai e kiti nalai ding ham ati. Sopite ho, Protestant tahsan suhbeina ding le Rome toh kipumkhat kitna ding movement hi achel hi jing e. Hiva chun Pope jengin jong video a hitin asei e. Mipi lah a milham khat in hitin ana sei kha e. Pathen in lhingsel a tongmolso louvin thil kidang ana bol pat kamu khapoi. Hiche kipumkhatna thil kidang jong hi atohmolso ding ahi. Hiva namu bangun kipumkhatna dinga Pope in ngehna abol hi Kenneth Copeland le Protestant lamkai tamtah um ho chun apom tauvin ahi. Ama dinga taopeh ji ahepouve. Ahin ibol thei u chu Christa tahsa kipumkhatna dinga angehna le alunggel hi noppehna nei ding hi ahi. Itahsan nauva kipumkhat dinga hung kikhomkhom ihiuve. Hallelujah. Vannoi houkhatna umna dinga no hi Vatican apipen ahi. Chule Protestant hon apom pan tauvin ahi. Chuti jongle sopite ho, duha a lha hih un, tahsan hih un. Bible in hiche kipumkhatna hin kilheplhahna lentah ahin so ding, sahem melchihna ahin lhut ding ahi ati. Kipumkhat kiti hi thilpha ahi nai, ahin thutah toh lheh ding vang ahipoi. Rome toh kipumkhat ding kiti hi America phutdoh hon ana jahphah lou hel diu ahi. America nampi hi sakho lam zalenna tahsan bulpi a kiphutdoh ahi. Leng umlouna nampi, chule Pope umlouna houbung chamlhat tah a umna ana hi e. Ahinla Bible in thihel a kisat lem maha chu damdoh kit ding ahi ati. Gaothu guilhunna imit tah in imu tauve. Photchet asagina, Papacy chibai buh in ahou ui. Bible themgao thua sahem hin lenggam avetsah ahi. Hijongle Thuphon bung 13 a sahem kimu hi ajat chom helin lenggam le sakho thaneina ani in anei in, sahem chu chibai abuh un ahou uve. Lung-op kaina bei helin Papacy Antichrist ahi ti hi hiche photchenna toh hin akitoh chat kit tai. Papacy hi hou lama thaneina ahi ti hetauve. Ahile, Vatican khopi Papacy headquarter khu lenggam, gam khat ahi khu nahet em? Atahbeh in Vatican hi vannoiya gam neo pen ahi. Rome sunga square mile 2 bep in alen in ahi. Aneo vangin vannoiya gam hoa thanei pen khat in apange. Chule vannoi pumpia mihem billion 1 val jen tahsan nungjui aumin ahi. Photchet agetna, Papacy in Pathen mite asugenthei in ahi. Antichrist thaneina in Pathen mithengte thisan aso ding ahi tin Bible gaothun aseiye. Hiche photchetna jong hi Papacy toh akitoh chet kit e. Ajeh chu vannoi khang thusim ivet le hiche photchetna akitohpi ding dang aumpon ahi. Rome houbung in mona neilou thisan tamtah asona banga hi kiloikhomna dingin aso khah lou hel ahi ti hi khang thusim hetna nei Protestant hon aginchat lal lou hel ahi. Historian ho seidan in Papacy in Dark Ages sungin sakho jeh in mihem lakh 500 val jen hinkho ana lamang in ahi. Pope John Paul anina in hichu atah ahi ti aphongdoh in chapi aloma kithana ho chu ngaidam ana thum in ahi. Ahivangin la akhan gitlouna gimnei tah ho chu nunglah doh thei le haimil thei ahi tapon ahi. John Wesley, Methodist Church phutdoh pan hangsan tah in Papacy hi hitin aphongdoh e. Seitheng in kisei le ama hi chonset mipa ahi. Ajeh chu chonsetna tinchenga chonse a te hoi hilou ahitai. Mangthah chapa tin jong akikouvin ahi. Ajeh chu ama doudal le anungjui ho ania mi simsen lou ana thasah ahi. Pathen chung le chibai boh a houna jouse chunga ama le ama kichoisang chu ama ahi. Thaneina chungnung le jangaina chungnung pen achu in, hina kikouna Pathen a bou ho jong chu anei in akigel in ahi. Kum hichanpi Papacy Pathen mite chunga achavalna hi Bible gaothun ana seikhah lou hel hile itobang tah adat ma um ding hitam? Photchet akona, Papacy lamkai lubuh in mihem apange. Roman Catholic houbung lenggam hin hiche photchenna hi akitoh chetsah e. Vannoiya thaneina ahin Pope hi muthei a alubuh alamkai in akihen ahi. Roger William, America gama Baptist houbung masapen phutdoh pan Pope chungchang hitin ana seiye. Leiset chunga Christa thalhenga kigela, Pathen kihisah a, Pathen houin thenga touva, Pathen chunga ama le ama kichoisanga, chule ama venbitna noiya um mi ho le ase le pha ahetnau jouse chunga, Christa lhagao chunga, Lhagao Theng chunga, chule Pathen chunga kichoisanga, van Pathen douna a thuseiya, phat ho le dan ho khel ding ngaito a chu, ama tah chu ahi, mangthah chapa kiti chu. Photchet asomna, Papacy in number 666 anei e. Mihem tampi a din hiche number 666 hi lungdon umtah le kichat umtah kondohna ahi. Hijongle a number in akoudoh hi hetdoh lel ding ahipoi. Mi tampin sahi melchihna hi atiu hi atahsan khel u ahi. Bible in vang hitin aseiye. Lungthim them man hiche sahem number chu sim hen. Ajeh chu hichu mihem number ahi. Chule hiche number chu 666 ahi. Hijeh a chu 666 hi sahem number ahi. Akiloikhom nauva mi khat number ahi. Hichepa chu koi ahi tadem? Sahem thaneina a lamkai a hetthei Pope chu ahi dem? Pope min kipe lah a khat chu Vicarius Filii Dei ahi. Hichu Latin paova Pathen Chapa thalheng, Pathen Chapa khel a pang tina ahi. Hiche panmun chu Papacy in akineisah e ti chu ihetauve. Hiche amin number chu Roman number a igop khom ahile ijat hung soh em ti veu hite. A number kigom chu ijat soh em? 666 kitoh chat asoh e. Bible in sahem number, mihem number ahilouleh amin number ati bang chat chu ahitai. Sopite ho, Pathen in sahem thaneina chungchang lung-opkaina inei diu eideisah pouve. Hiche video a pat in photchetna som ho chu Papacy a chun kitoh chat in aguilhung e ti imudoh tauvin ahi. Hiche hetna hi poimo tah ahi. Ajeh chu hiche Antichrist sahem thaneina hin vannoi pumpi sahem melchihna ahin neisah ding ahi. Abana hi amelchihna ipi ahi hung kitahlang kit ding ahi. Video hi velhum teitei in loi le paite ho, tonsot hinna lhasoh get in ate. Avel in sei kit inge, hiche Antichrist thua kihilchahna hi Catholic houbunga um gol le pai phatah tah ho mimal a demna le douna akisei ahipoi. Ahin Satan doudalna le houdan dihlou Pathen doudalna akibol chu kidoudal a demna kinei joh ahi. Hiche hi Jesu a kona hilchahna le ngailutna thupoh ahi joi. Aman ibonchauva Catholic ho jong alenggam ilhun diu, huhhinga ium diu eideisah peh soh kei uve. Sahem melchihna itahlang masangun, sahem ahina velvet kit utin, chule ni nununga amite dinga Pathen melchihna ahilouleh mohor chu ipi ham ana ve masau hite. Pathen melchihna lhem chu sahem melchihna hichat ding ahi. Amasatah in se le pha kidoupatna mun vanmun chu ga nungvet ute. Lucifer chu chamkim sela kisem ahin, thilsem jouse lah a achingpen le amelhoi pen a ana kihe ahi. Adihtah in ama hi van Pathen laltouna ngah cherub panmun chan geiya dopsang ana hi. Laltouna a chu Pathen dan theng 10, Pathen hina kikhel theilou kisutna, van mun jousea se le pha lhekhen theiya hindan tonsotna kipuihuina chu aumin ahi. Pathen thilsem dang ho banga Lucifer hi deilhen theina tha kipe ahi. Hiche deilhen theina kipe chu Pathen choi-atna le jabolna amang jou talouvin, Pathen douna in amangcha in, alungsunga jong kiletsahna in adim tai. Pathen laltouna jeng jong a-otcha tan ahi. Nangma nakisemdoh nikhoa pat nangma a themmona akimudoh kahsen, nalampi hoa chamkim nana hin ahi. Lucifer chu thil dihlou le chonset bol masapen ahung hitan, hichu Bible in danthu suhkeh ati. Vana danthu 10 vengbit ding le choisang dinga kinganse chu tun apalkeh in apang tan ahi. Pathen toh kicham kit ding anop talou jeh in, ajona in Lucifer vana konin nolhah in aum tan, vana vantil hop thuma hop khat ho, ama toh pangkhom ho toh chun akinodoh tauvin ahi. Hiva chu itia Pathen in Lucifer apetpetna asuhmang jeng lou ham? Ana sumang jeng tale, van mun jousen ngailut vang hitalouva kichat mana Pathen thu nung diu ahi. Pathen hina le adanthu chu lung-op keina anei dingu ahi. Pathen in chonset chu ache ngei bangin ache jomsah e. Chutile mi jousen chonset ga chu amu cheh diu, a Pakaipa koi joh kin abol diu ham ti chu akilhen dingu ahi. Tuhin se le pha gal akidou jingin ahi. Chule hiche leiset hi galmun ahi. Lucifer, tua Satan tia kikoupa chu leiset a avah lele in, Pathen thilsem loupi mihemte lhemlha a, thilsempa le adanthu theng douna ding ahol le in ahi. Bible in eihilchah uve. Lim gehchan umun, kihong phauvin, ajeh chu nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kitum banga, koi kavalhum thei dem tia hol le a vah le ahi. Satan gunlim in ache in, nu le pa masapen Adam le Eve chu ana lhemin achonset sah tan. Hichun thina, natna le dana vannoiya ahin lhut tan ahi. Jesu Christa, mihemte ngailupa leiset a ahungin, ichonset nau danthu isuhkeh nau jeh in ahung thi tan ahi. Jesun nolna bei hinkho ahin mangin, apa thupeh jouse jong anit soh kei e. Hijeng jongle eiho hinna din ama ahung thin ahi. Cross chunga akipehdoh a athina chun Pathen hina thil ni aphochen e. Akhatna, Pathen chonphatah ahi. Athupeh 10 ho chu tonsotna um jing, kikhel theilou hel ahi. Danthu isuhkeh jeh uva Jesu gotna changa, achunga ichonset nau apoh a hung thi ahi. Anina, Pathen ngailut ahi ti aphochen e. Eiho hinna din achapa ahin solin ahung thi e. Khang jousea hin Satan in gam chom chom chule mite le thil chom chom mangcha in na atongin, Pathen mite patep ding, lheplhah ding le suhchimit ding ago jingin ahi. Ana manchah ho ga minphah thei ho chu khanglui lai Egypt le thilha thuhil, thi nunga lhagao ahing nalai e ti thuhil, Babylon le amilim hou chondan ho le adoi houna, chule Rome lenggam sosetah Jesu asen laiya tha ding go hiho chu ahiuve. Video masa a imu bangun, Satan houbung sunga hung lut ding, chule Roman Catholic Church State Union mangcha a mithengte asuhgenthei a alheplhah ding ahi. Ahivangin akhang khangin Pathen in thi chan geiya ama nungsun lou, pangdet jing mi anei jinge. Akhang khanga Pathen le Satan kidouna gimnei tah aum jingin, tuni chanin akidou jing nalaiye. Ihetdoh lou vang uva mi jouse gal a pang cheh ihiuve. Eima cheh lhagao gal sat ihiuve. Pakai koi joh kin ibol dingu ham, thulhuhna nei angaiye. Christa nakilhen ding ham, Satan nakilhen ding ham? Khang jousea Pathen a kipehlutna hi thil khat in aphochen jinge. Hichu athu nit hi ahi. Eiho ama thu nit ihiu le, hichu ama ihetauve ti hetna ahi. Keiman ama chu kahetai la tia athupeh nit lou chu mi jou ahin, asunga thutah umlou ahi. Ichonchan le thulhuhna isem ho chun Pathen le vannoi mitmua koiya ihiu aphondoh ding ahi. Hitia chu sahem melchihna achaina dinga mi jouse patepna chu hou thudol, athunit thudol hung hi ding ahi. Koi kin joh ibol dingu ham? Amelchihna iseidoh masangin sahem Antichrist tia jong kihe chu ihetchet angaiye. Bible in sahem chungchang asei kitopi chat ding hi mihem khang thusima ivet soh kei le khat bou aumin ahi. Hichu Roman Catholic Church State Union, Pope thaneina hi ahi. Hiche hi Roman Catholic sunga miho demna ahipon, Pathen houdan chi dihlou hilchahna joh ahi. Hiche jong hi thuhil thahbeh ahipoi. Protestant Christian hon thutah kicheh hi ana pom u ahi. Christian Reformer le Pathen thusei tampi Luther, Calvin, Wesley, William Spurgeon le adangdang hon hiti hin mudan ana nei soh kei uve. Ahin Antichrist hina adang khat ana sei u hite. Daniel in Antichrist chungchang aseina a chun, phat ho le dan ho khel ding agot ahi ati. Ahile Thuphon bung 13 a sahem papacy in Pathen phat le dan ho khel ding agot kiti hi atah hinam? Hinge, atah ahi. Amaho official catechism a khun Catholic houbung in thupeh 10 chu akhel in ahi ati. Thupeh anina, milim houlou ding thupeh chu athaimang un, thupeh somna jong ni aso un ahi. Chutichun 10 mama aso kit un ahi. Ahile Daniel bung 7 chang 25 na a phat kiti chu la, Papacy in Pathen phat ho akhel kigotna ipi lam hijongle umkha em? Aume, akhel uve. Avelin amaho official catechism a Catholic houbung in thupeh alina cholngah ni thupeh chungchang thu, thupeh lah a phat toh kimat chu asuchom un, thuchang 94 a konin thuchang get bou aso un ahi. Cholngah ni Bible in nit dinga asei, ni sagi nia kona hapta ni masa ni, Sunday nia ahin kheldoh kalval a Pathen le adan thupeh lhangphong tah le taitom tah a jabol louna um ding ham? Sopite ho, keiman kasei thu ahipoi. Amaho official lekhasut The Convert's Catechism of Catholic Doctrine kiti a Papacy in hitin asei e. Thudoh, cholngah ni chu ipi ni ham? Donbutna, cholngah ni hi Saturday ni ahi. Thudoh, ipi jeh a Saturday ni khel a Sunday ni joh init u ham? Donbutna, eihon Saturday ni khel a Sunday init u ajeh chu Catholic houbung in Council of Laodicea AD 336 kum a chu Saturday kinitna a kona Sunday ni a kikhel ahitai. Roman Catholic Church in Pathen dan thutheng khel theina tha nei dan in kisei un. Hiche khel theina tha anei lou ahile, Pathen thu a khel theina tha kipe lou khat akhel a, ni sagi ni Saturday ni nitna a kona hapta ni ni masa Sunday nikho nitna joh a ahin khel thei ding ham? Ahile mihem khat ahiloule kiloikhomna khat pouvin Pathen dan thu khelna ding tha anei mong em? Anei naisai poi. Bible in hitin asei e, keiman nangho kathupeh hi nakoi be lou diu, chule chua kona jong chu nalahdoh lou hel diu ahi. Chutia chu keiman kapeh u, Pakai na Pathen u dan thupeh chu nanit diu ahi. Kihilna dihlou khat Christian houbung sunga hin ahung kithol lut tai. Kihilna chun Pathen thupeh ho nit angai tapoi, atin ahi. Sopite ho, hiche hi Bible in asei lou, thina khop hel a kilhep lhahna ahi. Chuche malah Pathen in hitin asei e, hinthing chu lo theina ding le kotpi a lutna, kotpi sunga lut theina dinga athupeh nit ho chu anunnom ahive, ati. Pathen dan thupeh 10 ho umden jing ahina nahet be nom ahile, video hi ve jom jingin. Athupeh nit hi ama a ihiu kihetna ahi ti chu ina jil tauvin ahi. Tun Antichrist hi min mite alhep lhah a, thu oisah louna ding le Pathen toh kikhenna dinga Pathen dan thu ahin khel got ding kiti hi ahung kitoh thei tai. Dihtah mongin Pathen melchihna mohor hi Pathen dan thu jopna le thununna toh kisai ahi. Hettohsahna chu kantup inlang dan thupeh chu kasei juite lah a namdet jengin. Sahem melchihna ihetdoh masang uvin Pathen melchihna mohor hedoh phat u hite. Pathen melchihna alhem chu sahem melchihna hiding tina ahi. Bank a natong ho dong le chun, alhem hetdohna ding hi, atahpa het masat ding hi ahi ati diu ahi. Khanglui lai lengte hon thupeh athot ji teng athuneina mohor a chun thil thum aume. Hiche ho chu amin, apanmun, chule avaihomna gamsung ahi. Official seal ho khun hiche thil thum ho anei cheh in ahi. Ahile Pathen mohor chun anei em? Pathen mohor hi danthu nitna toh kisai ahi ti ina jil tauve. Ahile thupeh 10 lah a official mohor thil thum ho nei um em? Henge khat aume, thupeh li na hi ve in. Cholngah nikho thengtah a nit ding ahi geldoh jingin, ni gup sung na natoh a, natoh ding jouse natoh chai ding ahi. Amavang ni sagi ni chu Pakai na Pathen cholngah ni ahi. Pakai na Pathen chu Pathen min ahi. Hiche nikho chule na kiti natoh lou ding, ajeh chu ni gup sunga Pakai in van le leiset, twikhanglen chule asunga um jouse asem a, hiche hi Pathen vaihomna mun ahi. Asem a ati chun Pathen title aphondoh ahi, thil jouse sempa. Ni sagi ni kicholdo ahi. Hijeh a chu Pakai in choldo ni chu phatthei aboh a asuhtheng ahi. Cholngah ni thupeh bou hi thupeh 10 lah a Pathen mohor, thil thum ho, Pathen min, apanmun chule avaipohna aum soh kei e. Pathen cholngah ni chungchang Bible in hitin asei e. Chule kacholngah nikho ho jabol un. Hiho chu keima le nangho kah a melchihna khat hiding. Chutia chu nanghon keima Pakai le na Pathen u kahi nahet dingu ahi, kana ti. Chule kacholngah nikho ho jong sutheng uvin. Chuta chu hiche ho hi nangho le kei kah a kimelchihna khat a pang thei a, Pakai na Pathen u kahi nanghon nahetdoh theina dinguvin kati. Bible in mohor, melchihna, vetsahna le hetna kiti thucheng ho hi manlheng lele thei ahi tin atahlang e. Ni nunung lam le Diabol in amelchihna anei ding, amavang venbitna chang ding le tonsot hinna nei ding mithengte ho dinga acholngah ni hi Pathen mohor ahilouleh melchihna hiding ahi. Ijilsa ho velvet kit u hite. Akhatna, sahem melchihna hi sahem thaneina a kon hung umdoh ding ahi. Hichu Pope thaneina ahi ti hedoh tauve. Anina, sahem melchihna hi apipen a houdan hung hiding ahi. Adeh a Pathen dan thupeh nitna toh hung kijopmat ding ahi. Hiche hi hung hi mongmong ding ahi akitina jeh chu, Thuphon bung 14 a sahi melchihna kigihchahna banchatna Bible chang chu ivet dia ahile hitin asei e. Hichea hin Pathen thupeh nit ho le Jesu tahsan thu nit mitheng ho thohhat jeh thu akilangin ahi. Hinge sahem hova chule amelchihna kilah ho toh kibang louvin, Jesu a dinga kitahtah a um a chule athupeh ho chengse nit mitheng ho aum uve. Athumna, ina jil tah ma bangun, Pathen melchihna cholngah ni ahi. Sahem melchihna chu cholngah ni alhempa, atahpa khela nikho dang khat hung kinit ding chu ahi. Sopite ho, ina ngah jing u chu ahung lhung tai. Sahem melchihna chu ipi ham? Sahem thaneina, papacy ahi ti chu ahetauvin, amatah ana kidonbutsa ute. Bible chunga houbung um ahin, cholngah nikho akinitna Saturday nia kona Sunday nia akikheldoh hi aphatchetna kichen tah ahi. Cholngah ni kikhel thu isei le, lhangphong tah in papacy akiphongin asei e. Hiche cholngah ni akhelna anatoh hi, houlama athaneina le athuchena melchihna ahi. Sunday athenna hi sahem melchihna ahi. Cholngah nikho kikheldoh dana aum hi sahem thaneina le thuchena vetsahna le melchihna dana umdoh ahitai. Hiche lai kah hi seichen inge. Christian phatah tah in Sunday nin Pathen ahou uvin, nikho theng Pathen ni ahi tin atahsan un ahi. Koima oimona ahipoi. Pathen in ihet ho le ihetna diu phat kilem inei ho a chu themchan le themmo eichan u ahi. Ahinla Pathen in athutah eimusah tengule ijui diu chu imopohnau ahi. Hichu phatthei ichanna dingu ahi. Tuhin koimachan sahem melchihna anei naipoi ti hi het dinga poimo tah ahi. Hiche hi itih tengle kipan ding ham ti ihin jil diu ahi. Sopite ho, hapta khat sunga nikho khat bou hi atheng ahi. Hichu ni sagi ni cholngah ni chu ahi. Kigin ni Friday nisa lhum a pat cholngah ni Saturday ni lhum chan chu ahi. Chuin ani sagi nin Pathen in athilsem anatoh chu achaijin. Chule ni sagi nin athilsem anatoh jousea konin akicholdon ahi. Chuin Pathen in ni sagi ni chu phatthei aboh in asutheng tan ahi. Ajeh chu chuche nikhoa chu Pathen athilsem le athilbol anatoh jousea kicholdo ahi. Ihet diu khat chu Pathen in hapta khat sunga ni sagi ni chu phatthei aboh e atin, ni sagi ni khat bou atipon ahi. Chule aman leiset a athilsem jouse angahna nikho mongmong chu phatthei aboh in ahi. Pathen ama bouvin nikho asuhtheng thei ahin, eihon nikho dang khat lhen joh theina tha inei pouve. Saturday nia kona Sunday nia ahin khel a chun papacy in cholngah ni Pathen melchihna alhem ahin semdoh tan ahi. Themgao thua Bible in asei bangin, phat le dan ho khel ding ahin got ding ahi ati. Hiche abol u chun Bible chunga ka um uve, chule Pathen chunga jong ka um uve atinau ahi. Ahile Bible sanga mihem semthu tahsan kihelna ho chungchang hi Pathen in ipi ti asei em? Amahon athuhilnauva mihem thupeh jeng thua ahil jeh uvin, eihouva jong mo ahi, ati chu adih tenge je ati. Achutile mi khat in sahem melchihna ahiloule Pathen melchihna iti akilah ding ham? Thuphon bung 13 a sahem papacy chungchang Bible in hitin asei e. Chule ama chun alen aneo, ahao avai, chamlen le soh, hicheng jouse chu akhut jet lam u ahim, achal uva ahim a, melchihna chu aban neisah ahi. Thuphon hi vetsahna dimset ahi ti hetauve. Ahile chalpanga melchihna kilah hin ipi atina ham? Ni nunung lam le amaho toh kitepna kaphudoh ding chu hiche hi ahi ati Pakai chun. Keiman alungsung uva kachondan thupeh peng ting, chule alungsung uva kasut ding ahi. Pathen in adanthu ho ilungthim uva asut din akitem e. Imalang lhuh ichalpang hi thulhuhna kisem jina chu ahi. Chalpang hi thulhuhna isem vetsahna ahi tin Bible in kichehtah in asei in ahi. Pathen melchihna acholngah ni chungchang chu thupeh alina in hitin asei e. Cholngah ni athenga nanit dingin geldoh jing jengin. Hoiya igeldoh diu ham? Ilungthim uva, ichal uva igeldoh dingu ahi. Pathen melchihna kilah kiti hi, Pathen cholngah ni dihtah nitna, thil jouse sempa chibai boh a hou dinga thulhuhna kisem chu ahi. Alangkhat a, sahem melchihna chu achal ahim, akhut ahim a kilah thei ahi. Hichu ipi tina ham? Avelin chalpang hin, se le pha hetna, thulhuhna sem chu avetsah ahi. Chule hiche hi nakhut a jong melchihna khat a panga, namit teni kikah jenga jong, hiche hi het jing ding khat a pang ding. Hitia chu Pakai danthu chu nakam sunga cheng jing jeng ding ahi. Ijeh inem itile Pakai in ban gol thahat tah a Egypt gam a kona nahin puidohsa ahitai. Miten cholngah ni dihtah Bible a photchenna amu a, hijongle cholngah ni dihlou Sunday chu atahsan uva le sahem melchihna achal a akilah ding ahi. Amaho chu lheplhah hidiu ahi. Akhut a kilah ti kiti chu la, Bible a khut hin natoh ahilouleh thilbol avetsah ahi. Ipi hijongle nakhut tenin natoh ding atham khah chan chu nathahat sungin tong jengin. Japi nung nungjuiya kisuhgentheina a kona huhdohna dinga Sunday ni, ni thenga nit dinga kipom ho chun sahem melchihna chu akhut uva akilah diu ahi. Amaho loi hi cholngah ni dihlou atahsan jeh u hilouvin, anatoh u chun sahem thuneina noiya akipehlut u avetsah ahi. Sahem melchihna hi polama muthei a melchihna physical mark ahi mong poi ti hi iti seithei u ham? Pathen mi huhhingna tohgon chu geldoh un. Se le pha kidouna gimnei tah jousea hi ilunglam deilhen theina, Pathen le athupeh ho kapom ding ham, kapom lou ding ham ti thulhuhna nasema chu kingam ahi. Chule ase le apha kivetlhahna gimnei pena chu adan kibang ti chu eima deilhen kisemna hithouthou ding ahi. Thildang khat seipeh ding kigo chu Bible toh kitoh lou, thulah theilou ahi. Geltemin, phatah in gelin, sahem melchihna chu polam thil, barcode, tattoo ahilouleh hitobang adangdang hitaleh, Christian dihtah, Pathen nungjui dinga thulhuhna neisa ho, thingama tahsanna nei ho, amaho chu loukham sah a, akhohet lou kah uva sahem melchihna chu aneisah thei ahi. Neisah ding akilhen lou vang uva, anopna adan a umlou tina ahi. Thuphon pumpia hin se le pha kidouna a kiboina pipen chu chibai boh a hou chungchang thu hi ahi. Christa le Satan hoijohna jui ding ham ti thulhuhna nakisem hi ahi. Sahem melchihna hi thulhuhna isem uva kona hiding ahi. Miten sahem melchihna chu itih teng kilah diu ham? Chule chuche sahem melchihna amin chu ahilouleh amin number neilou chun chothei talou, joh thei talou ahi. Hiche Bible chang hin sahem melchihna kilah lou ho chunga sum le pai manna akitoh tangpeh e ti atahlang e. Hijeh a chu sahem melchihna hi sakho thu seh hilouvin, sorkar kivaipohna lama jong ahi. Government in Sunday ni, ni thenga pom dinga ahin mamosah ding ahi. Sahem melchihna hi muthei a physical mark melchihna ahilouleh, ni nunung lama hi government in chothei le chothei lou, joh thei le joh thei lou ho chu iti ahet thei diu ham? Hiche dan ho chu ipi ti dola ahung um ding Bible in asei chen poi. Ahin melchihna kilah lou ho bank account ahung kikhapeh jong chu hithei ahi. Ahilou jongle microchip le manchah dangdang ho mangcha a, chothei le joh thei ho hetna dia hung kimang maithei ahi. Ahin, hiche manchah ho chu sahem melchihna hilou ding ahi. Bible a konin inahe tauve, melchihna hi ithulhuhna le inatoh vetsahna ahi. Japi chunga thunei vaihom hon Sunday ni thenga nit dinga juisah ding ati tengule, sahem melchihna nei kipan ding ahi. Mihon Pathen thupeh a cholngah ni athenga nit ding kiti donlouva, thunei vaipo ho thupeh ahin jui joh teng tauleh, sahem melchihna chu chang diu ahitai. Ahileh hitobang Sunday nit dinga dan kisem hung umdoh thei mong ding hinam? Atahbeh sei dingin ana umsa ahitai. US state 28 ho official lekhabu ho a chun Blue Laws tia kihe aumin ahi. WorldPopulationReview.com dungjuiyin Blue Laws hi Sunday nikhoa mihem kimanchahna phabep kikhamna dinga kisem. Hichu houlam toh kimatna kisem Sunday ni cholngah ni ding le Pathen hou nikhoa nit dinga kisem ahi. Blue Law in Sunday nia shopping bol akhamin, thil jong phabep pi joh ding akhamin ahi. Kum jabi 18, 19 lai chun Sunday nia sum kolveina kibol jeh in miho akihamat in, sum akihaliusah in, chule songkul lut tampi jong ana umin ahi. Amaho chu cholngah ni sukeh ahiuve ti tahsanna anei uvin ahi. Ichondan u jong kum ache dungjuiya vannoi tahsa lama akhantou toh lhonin Sunday Blue Law tampi hi akisubei tan. Hijeng jongle gam chom chom a um nalaiyin ahi. Kahkom le Sunday nia ju joh kiphal louna ahi jin. Hiche Blue Law ho hi akihuh nom jin ahi. Ajeh chu hiche hin tahsa lam le sakho lama ania phatchomna anei ahi. Ahileh Sunday Law ho hi aboina ipi ham? Amasapen in Bible in hapta khat a ni sagi ni cholngah ni hi atheng ahi atin. Ni masa Sunday ni atipoi. Anina a, hiche Sunday Law ho hi tijat umtah houbung le sorkar kigopkhomna ahi. Vannoi khang thusim ivetna sakho thu ho government in dan ahin semkhum teng, Pathen mite kisuhgentheina, thisan sona ahin lhut nom jin ahi. Pathen government vang chu jalen tah a deilhen theina a pansa ahin, hunam le namphu panglou ahi. Hiti ahi jeh a chu United States of America hi mipi le sakho chamlhatna, lhingsetna ana kiphutdoh ahin, chule amendment masapen in eima deicheh Pathen hou theina tha inei u hi avenbit ahi. Hiche Sunday Law hi igamsung uva danpi palkehna seh hilouva, Bible gaothu dungjuiya ahung lhung ding patepna masahna ahi. Houbung le sorkar ahung kipumkhatna Sunday nia Pathen housah ding dan ahin chepi tengule, hichu sahem lim hung hiding ahi. Sahem papacy in sorkar thaneina le thagum ahin manchah a, masanga athuhil ho ahin juisah ding dan. Hiche chu alim kilang chu hiding ahi. Pathen hou nikho dihlou, sahem melchihna akilah lou jeh uva Pathen mite chunga thina thuchah hung umdoh ding ahi. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahou lou jouse akitha theina dinga, ama chu sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding. Hichan geiya chu thaneina kipea ahi. Hiche thu asei jing lai uva jong hi Sunday athenga nit ding movement hi vannoiya minthang cheh cheh, athulen cheh cheh ahitai. Pope encyclical nukhah pen Laudato Si, On Care for Our Common Home kitia chun Pope in ichennau leiset hi iti ibol uva, ipi ilo uvem, asemphatna dinga ipi ibol thei u ham ti vannoi mite toh aseikhom in ahi. Kidangtah in Pope in alekhathot mangcha in Bible a cholngah nikho hilou, hapta ni, ni masa Sunday ni Pathen hou nikho hidingin hatah in atohson in ahi. Pope in Sunday nikho hi Pathen toh, eima chang toh, midang ho toh, chule vannoi toh ikikah a kiguijopna boldamna nikho a man ding ahi ati. Hiche hi gaothu guilhun bena khat ahi. Khohei dan hung kikhel, chonset pun, ahilouleh sum le pai dinmun kemsuh, hiche ho hi kilepna a anei a Sunday nia hou ahin umsah ding ahi. Chubana Protestant houbung, masanga Catholic houbung thuhil dihlou ho hatah a ana dou ho jong chu tuhin alamkai ho Rome toh akikhot jop uvin, akipumkhat tauve. Bishop Tony Palmer thusei hi ngai uvin, Evangelical Protestant Christian mipi ho kikhopna a thusei ahin. Protest aum talouva ahile Protestant houbung iti um ta ding ham? Dodalna akichai tai, protest akichai tai. Hiche kin kimanna mama a chun Pope in jong phone conference mangcha in kipumkhat ding adeisah thu asei e. Hiche kin kimanna mama a Bishop Palmer koupa Kenneth Copeland, Evangelical te lamkaipu jong chun Pope in Catholic le Protestant kipumkhatna ding ahol hol chu anoppeh in asei e. Ama dinga taopeh ding dan ihet lou jeh un, Christa tahsa kipumkhatna ding alunggel le atepna ahin bol chu inoppeh tilou adang umpoi. Itahsan nau kipumkhatna hung kiloikhom ihiuve. Hallelujah. Hiche ecumenical movement, sakho jouse kipumkhatna hi vannoi in Antichrist sahem thaneina papacy chu ajui tauve tia akiseina gaothu guilhunna ahi. Vannoi pumpin kidangin amu uvin ajui tauve. Catholic Church le State kigopkhomna, vannoiya thunei pen khat hi hou jouse kipumkhatna dinga apipen ahin, hiche kigopkhomna hin ni nununga vannoi hou khat ahin semdoh ding ahi. Vannoiya houbung jouse toh kipumkhat theina dinga chu Pathen thuhil toh kikal a um hung ngai ding ahi. Chule Sunday nia hou papacy thuneina melchihna chu akipumkhat theinau bulpi hiding ahi. Kipumkhat kiti hi thilpha ahi, ahin thutah toh lheh leuva vang hilou ding ahi. Ajole Bible gaothua USA panlahna ihin kholdoh dingu ahi. Sahem melchihna toh kimatna anei ahi. Hiche Bible thuhil hi konkhat dinga athah himai thei ahi. Kei dinga jong athil thah ana hi e. Hijongle tunia katepna nom chu Bible in ipi ti ahil em ti dinpi ute. Hiche hi geldoh kit ute. Bible a aum le kadei e. Bible a aumlou le kei a ding ahipoi. Konkhat in ka pastor pa in hiche hi ahil ngaipoi, ahiloule pastor pan cholngah ni nit ding hi apoimo tapoi tia gel jong na um maithei u ahi. Ahile hitobang pastor ho le thuhil ho chungchang hi Bible in ipi ti asei em? Kamite hetna alhahsam jeh un suhmangin aum tauve. Ajeh chu nanghon hetna chu napampei tah jeh uva, keiman jong nangho kapampei ding. Chutia chu nangho keima thempu nahilou diu. Nangho na Pathen u dan thupeh nasuhmil tah jeh uva, keiman jong nachateu kasuhmil ding ahi. Sopite ho, Pathen dan thu hena sasa a kihetmosah pastor ho hi Bible in themmo achan ahi. Houbung lamkai tampi in ahoubung mite koma Pathen dan thupeh 10 lah a ko bou nit dingin akhoukhah in, cholngah ni nit ding angai tapoi atiuve. Ahinlah Bible in hitin asei e, ahin mi khat in dan thupeh chengse nit soh hen, khat pen a kisumo tale, aboncha chunga themmo changa ahitai. Moh thil ho le thil theng ho tekahna a, cholngah ni theng ho lhekhan theilou pastor ho hi Pathen in ipi agel dem? Amanu thempu hon keima dan asukeh uvin, kathil theng ho asuboh un, amahon atheng le athenglou akhen pouvin, angim le anen jong akhen pouvin, chule kacholngah nikho hoa konin amitnu asel mangun, alah uva suhboh in kaumtai. Protestant houbung jouse tobangin Sunday nikho nit hi Bible a pansahna aumpoi ti hi lhangphongin apom soh kei ngal uvin, ahinlah atosot teitei kit uvin, Bible a cholngah ni dihtah chu adonse pouvin ahi. Iti idonbut diu hitam? Ahivangin Peter le solchah ho chun adonbut un, mihem thu sanga Pathen thu kanunjoh dingu ahi ati. Hou lamkai ho lungput oimo jeng thei ahipoi. Pathen amasa a ikoi diu, aman aphondoh vah chu ijui dingu ahi. Thutah ihet tengule ajui ding chu imohpoh nau ahi. Hiche jeh chun mi koi hile thilpha bol ji hena a bol lou chu achonse ahi. Catholic houbung in Protestant houbung chouna phatah abol in, ahinlah Bible mangcha a adonbut ji ahepouve. Saturday ni hi Juda te cholngah ni ahin, Christian te cholngah ni chu Sunday a akikhel tai nati maithei ahi. Akikhel tai nati, koi in akhel ham? Koi thuneina a hatchungnungpen Pathen thupeh khel theina tha koi in anei ham? Pathen in ni sagi athenga nanit ding ahi tia, Pathen henga ahipoi, ni sagi nia na natoh thei, vannoi thil kibol jouse nabol thei ahi, hapta ni masa joh hi athenga nanit ding ahi tia seingam ding akisonga koi um em? Kahin thudoh hi poimo tah ahi. iti nadonbut ding ham vang kahe tapoi. Protestant la hi ngal, Bible bou bou chepi ding tahsan la hi ngal kit. Ahile, hitobanga thu poimo tah, ni sagi lah a khat bou nikho thenga nit ding tia hetbei lam tah a Bible a kisun hi nadou kit in. Bible in nit dinga thu apeh nikho sangin nidang khat joh nanit kit in ahi. Ni sagi athenga nit ding thupeh hi thupeh 10 lah a khat ahi. 10 lah a ko ho chu aum nalai e ti natahsan in, avat khat thupeh alina pa chu iti hita? Achotpha dinga kon tha napeh ham? Nache nalhungpi nadinpi a Bible bou bou jui nahile, thupeh alina akikhel mongmong tai ti hi New Testament a kona mun themkhat beh nahin pohdoh ding, nahin vetsah thei ngai ahi. Sopite ho, Pathen danthu hi kibulu a kibotse ana hi e. Hiche lah a acholngah nikho hi vannoi Christian atamjo in achotpha ahitai. Thutah kiti hi ache behseh ji poi. Ahin Noah nikho lai banga, chule Babylon a Daniel nikho lai banga, chule Christa nungjui seijui themkhat ho banga hi Pathen in anungjui dihtah, thutah jui ding mi anei e. Thil thah hihen kibang lou hijongle, Pathen in tu phat nununga hin ama lama ding ding mi ahol in ahi. Bible in thutah a ding ho chungchang thu hitin asei e. Hichea hin Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thu nit mitheng ho thohhat ji thu akilang in ahi. Hiche kitepna loupi tah hi adeh a thupeh lina cholngah ni nit ho dinga kipe ahi. Nangin nakeng chu cholngah nikho, kani theng nia nadeilam bolna dinga kona nahei manga, cholngah ni chu kipa ni natia, Pakai a atheng chu ja um a nagel a, ama naja bol a, nangma nopna lam bol louva, nangma nopsahna ding lam hol louva, nangma thu sei louva naum le, Pakai a kipah in natin, leichung mun sang hoa chun tousah inting, napa Jacob goulu a chu kavah ding nahi, ajeh chu Pakai kamin hichu aseidoh ahitai. Hiche hi thutep deium tah ahi. Sopite ho, Pathen cholngah ni dihtah jabol dinga hung jao ding le chamna le phattheina loupi tah ahin poh chang dinga nahung jao ding kakinem e. Leiset khang kichai ding teng, Pathen hou nikho dihlou apom lou jeh uva, Pathen mite chunga tha ding thupeh ahung um teng chule, van thamjol a kona aw ging tah khat hung ging ding. I Pathen sohte ho chala, melchihna kanam masang seuvin, nanghon leiset le twikhanglen chule thing ho suse hih tadiuvin, ati diu ahi. Ni nunung lam le Pathen melchihna cholngah ni dihtah nit ho chu venbit hiding u ahi. Babylon meilhum diu Jeju sunga Shadrach, Meshach le Abednego ho banga Pathen in hesohna ho mangcha a apatep a, ahinau alhit thenga, van gam a dinga agontup ding ahi. Chule hiche Hebrew mi kitahtah ho aumpi banga chu patepna sungsea ikom uva eiumpi dingu, eihuhhing dingu ahi. Ahinla, kichat umtah melchihna kilah ho chun, tonsot hinna achan jeh uva, seijou lou lungletna athoh dingu ahi. Sopite ho, hiche manthahna hi napeldoh thei ahi. Pathen in thutah nahetna dinga hiche video ve dinga hi nahin puilut ahi ti katahsan e. Tuhin ikilhen diu aume, mihem thu inun dingu ham, Pathen thu joh inun dingu ham? Japi nung atam langlang chu ijui diu ham, thutah joh ijui diu ham? Sahi melchihna hi hou thudol ahi bouve. Chule hou thu hi thununna toh kimat ahi. Koi hing koi hing hijongle, athua nung dinga asoh a nalutna chu, athua naumpa soh chu nahi, hichu nahet lou u ham? Ihinkhouva thunei hi eima, mihem, Pathen, koi pen ham? Sopite ho, Jesun tunin eitem uve. Keima neingailut uleh kathupeh ho nit un. Tunia akouna hi nanop ding ham, nanop lou ding ham? Tun sahi melchihna ihetauvin, ni nunung teng hiche melchihna ahin juisah ding dan le, hiche Bible gaothua America panmun jong ihin hetdoh be diu ahi. Hiche video a hi Bible gaothu in America phatah a amin phah dan le, hiche gam thupi tah hin ni nununga pan kidangda umtah ahin lah ding jong ijildoh dingu ahi. Ana ve jing nalai un. America hi vannoi dinga kineppi um vah phatah bang ana hi jinge. Jalente gam, hangsante chenna gam kiti ana hi. Hitobang gam thahat tah le thuche tah chun phat jouse kichaina ding nikho in ipi ahin boldoh tadem? Thuphon lekhabu sung lut ngal utin, Bible gaothu in America thudol asei ho ve ngal ute. Achaichan ve dingin kigel masa in. Hiche gam thupi in chomkhat jou teng atohdoh ding ho nahetdoh thei a, lhepna napeldoh theina din. Tun Thuphon bung 13 a kimu sahem kidang nina thudol ve khom ute, ni nunung vannoi super power nina chu. Chuin sahem chomkhat ma leiset a kona ahung doh kamun ahi. Ama chun kelngoi nou bangin aki ni aneiyin, chule dragon bang bangin thu aseiye. Hiche thanei kidang hi koi bah hitantem? Chang 10 a kon chun hiche sahem nina hi sahem masa gal henga akikaimang jouva hung kilang ahi ti akimui. Chuti ahile sahem masa Pope chu gal henga kikai a vannoiya aminthanna le athaneina alhaso chu iti chu hintem? Bible in hitin asei e, lha 40 le lha 2 geiya thilbol dingin thahat thuneina apetauvin ahi. Hiche phat kipe hi kum 1798 a kichai ding ahi ti ahetauve. Ajeh chu Napoleon sepai General Berthier in Pope galhinga akaimang chu Pope dinga thina khop hela lemna ahitai. Vannoi thusim isut le hiche phat tom hin Catholic houbung in atha le athuneina nasatah chu ana lhaso tai ti akimui. Ahile 1798 kum vela vannoiya thaneitah a hung kisepdoh gam um am? Tuhin Thuphon bu in sahem nina ati chu iseidoh thei diu ahitai. America hin hichea akihetna kisei ho abulhit soh in ahi. 1776 kum in Britain te khut a konin ajalen in, 1787 in Constitution ana kisutdoh un. Bill of Rights jong 1791 in ana boldoh un. 1798 vel in vang gamgin umtah khat a het in ana umtai. Hijeh a chu Bible in asei sahem nina akitopi ding hi America bou ahi. Bible in lenggam chomkhat leiset a kona hungdoh kamui ati hi ipi atina mong hintem? Geldoh ding chu sahem masa chu twipi a kon hungdoh ahi ati. Bible gaothua twipi hin ipi avetsah hintem? Nangman namu twi tamtah, twi ho chu mite ho le mipi, chule namtin vaipi, chule paotin paotang ho ahiuve. Bible in gaothua twipi ati teng mihem tampi chenkhomna munpi, khopi atina ahi. Atahbeh a ngon in sahem masa Pope chu Europe lailung tah hiche phat dinga vannoi khantouna munpi laitah a hung kondoh ahi. Alangkhat a sahem nina America chu twipi a kon hungdoh hilouvin leiset a pat hungdoh akitina ahi. Hichu mihem kititna chenna mun hilou tina ahi. America hung kipatdoh dan aseidoh chet in ahi. Bible in jong hiche kelngoi nou tobang sahem ki ni nei thudol aseiyin, ipi aseina mong hintem? Gaothua saki hin lenggam ham, kivaihopna ham jong avetsah ahi. America kipat til chun kidangtah khat chu gamdanga kisei le kijakha lou beh, gamsung kivaihopna le houthu, civil le religion achomkhen un ahi. Hijeh a chu sahem nina pa hi ki ni neiya kisei khelkhel ahi. America kivaipohna hi leng neilou, houbunga jong Pope umlou ahi. Hiche jalenna hin America hi vannoiya thanei pen le thuche pen gam asohdoh tan ahi. Pathen amatah in hiche gamsung constitution le asunga jalen thei tampi umsahna din ana mapui e ti katahsan e. Ahin sopite ho, lungthim tah in sei inge. America chungchang Bible in asei hiche guh chu ahipoi. Ahung kisei ding hin mi kadoh in lhan tin, tijat jong tijat sah nalai inte. Ahin het jing ding chu Bible a kimu chu eiho a ding ahi. Bible a umlou le vang eiho a ding ahipoi. Sahem nina America chungchang abanban in simlhau hite. Ama chun kelngoi nou bangin ki ni aneiyin, dragon bangin thu asei e. Dragon bangin thu asei e kiti hi ipi tina hintem? America chun dragon banga iti asei thei hintem? Dragon chu koidang hilou, Satan amatah vetsah ahi ti iheuve. Satan in hunam le kichatsah mangcha in nungjui tampi akikholdoh tai. Jalenna, deilhen theina eipeuva hunama bol ngailou Pathen hina toh kilebul jeng ahi. Hiche chang hin America hi mite jalensah gam apat hunam thaguma natonga hung kikhel ding ahi ti avetsah e. Chuti chun itoh hung bang tadem? Iti mongin America chun dragon bangin thu asei tadem? Asei ding dan alamli veu hite. Khatna, America in sahem masa banga thagum le thuneina khauhtah ahin man ding ahi. Ama chun sahem masapa thuneina jouse chu ama angsunga amangchan ahi. Sahem masa Rome a Pope bang chun America in jong adeilhunsahna dia hunam le thuneina khauhtah amanchah ding ahi. Nina, America hin hiche sahem masapa chu vannoi ahousah ding ahi. Vannoi leiset le asunga cheng jouse thihela kisat kiledoh kit sahem masa chu ahousah tan ahi. Hiva chun leiset khumkhana dia thu hung um ding hi Pathen hou chungchang ahi ti imu thei uve. Hou le beh thu hiding tina ahi. Mi jousen thulhuhna kisem cheh ding ahi. Christa nung ajui diu ham ahilouva le Bible in Pope lalna Antichrist ati chu ajui joh ding u ham? Catholic houbung toh kipumkhatna ding dan ahin semdoh ding u, vannoiya hou khat ahin boldoh got ding u ahi. Christian dihtah ho chu boina sem jinga kingoh ding, chule Pathen thu anunnau chu gam le nam ngailu lou nahiuve ati ding u ahi. Hitobang Bible a gaothu ho hi hung lhung dinga lomlou tah toh kilou jongle Pathen thu athon ngaipoi. Bible a gaothu chesa ho jouse hi 100% kitoh chatchat in ana guilhung soh keiyin, min phah dingin Pope lalna hung khandoh ding thu, cholngah nikho kikhel ding thu, chule Daniel bung 2 a vannoi lenggam li ho khandohna le alhuhna kum 2500 masanga ana sei masa ho chengse jong hi ahung guilhung soh keiyin ahi. Pathen bouvin khonung khoma ding ahi, aman hitin asei e. Ahung guilhun tengle natahsan theina dinguva tua aguilhun masanga najah uva kasei masah dem ahi. Thumna, America in sahem masa Pope thaneina alim chu ahin semdoh ding ahi. Vannoi leiset chungcheng ho asuhlam vai ahi. Ama chun leiset chungcheng ho jah a chemjam a kisat lim kiledoh kit sahem chu alim khat semun ati. Ahile America in hiche sahem lim chu iti asemdoh ding ham? Hiche lim chu ipi hung hi ding ham ti ihetthem theina dingun, sahem masa Catholic houbung gamvaipoh kiloikhomna chu ivelvet u ngai ahi. Khanglui laiyin Catholic houbung in Europe gamsunga sorkar thaneina ho chutoh asepaite apangkhomun, ajona in houlama dan le mol ho juisah soh dingin athunei khum tan ahi. America in jong hitobang chat chu ahin velboldoh kit ding ahi. America gama atahsan pailha Protestant houbung hon gamsung sorkar thaneina amanchah a Pathen houna dan ahin semdoh ding ahi. Alungtup molsona dinga houbung le sorkar kipumkhatna chu sahem lim hung hi ding ahi. Dan sema hunama mi Pathen housah ding kiti hi deilhen theina eipeu Pathen vaihomna toh akitoh lou seh hilouvin, igamsung u kibulphuna khompi khat, jalentah a Pathen hou theina eipeuva danpi chotphana ahi. Lina, America in mi thah theina thugah ahin sem ding ahi. Chule sahem lim chun thu asei theina dinga, chule chuche sahem lim chu ahou lou jouse akitha theina dinga, ama chun sahem lim sunga chu hinna hu akhum ding, hichan geiya chu thaneina kipea ahi. Hiche houthua dan kisem chu juisahna dinga America thaneina le mi thujo theina hung kibang ding ahi. Hitia chu lungthim kikhelsah thei Lhagao Theng natohna khela sorkar sepai police ho thaneina mangcha a Pathen hou ding dan ho ahin pohdoh uva, ajona le anunglou ho gotna chu thina chan gei hung lhung ding ahi. Achutile houthua dan chu ipi hung hi ding ham? Mite chu ipi ahin bolsah ding ham? Chule ama chun alen aneo, ahao avai, chamlen le soh, hicheng jouse chu akhut jet lam u ahim, achal uva ahim a, melchihna chu aban neisah ahi. Houbung le gam kiloikhomna in pumkhatna ahin bolsah ding chu sahem melchihna neisah ding hi ahi. Sahem melchihna chungchanga hin Pathen in mihem khangthu sungse a hilchetna sangpen le kinopen eipeuve. Koi hile sahem chule alim chu houva chibai boh a, chule achal a ahim, akhut a ahim a, amelchihna kilah a um le, ama jong chun Pathen lunghanna khona le alunghanna lengpi ju ima toh hellou helgotsa kikoi chu adon tei ding ahi. Thahvet vangvei kit leu, hiche melchihna chu Pathen melchihna lhemchet chu ahi ti ihedoh thei uvin ahi. Pathen melchihna chu Bible in hitin asei e, Kacholngah nikho ho jabol un. Hiho chu keima le nangho kah a melchihna khat hiding. Chutia chu nanghon keima Pakai le na Pathen u kahi nahet diu ahi. Cholngah ni hi Pathen thupeh 10 lah a alina ahi. Chule Pathen thil jouse sempa ahi hetna thupeh khat bou chu ahi. Hichu semtil a ana kiphutdoh ahitai, Juda te um masang peh a chu. Chuin Pathen in ni sagi ni chu phatthei aboh in asutheng tan ahi. Ajeh chu, chuche nikhoa chu Pathen athilsem le athilbol anatoh jouse a kicholdo a ahi. Bible a themgao thua jong chun Antichrist thaneina hichu Catholic houbung le gamsung sorkar kipumkhatna chun cholngah nikho khel ding ahin got ding ahi ati. Phat ho le dan ho khel ding ahin ngaito ding ahi. Pathen danthu lah a phat kiphahna thupeh cholngah ni thupeh hi tunia Saturday kitia kona Sunday nikhoa Catholic houbung in Council of Laodicea AD 336 kuma chu ana khel ahitai. Ahimongin koiman Pathen danthu 10 khel theina ding tha aneipoi. Aman akamchang tah a ana seisa ahi. Kakitepna chu sukeh pong ting, chujongle kakamsunga sohsa jong khel kit ponge. Hiche cholngah ni kikhelna hi khangthusim bua phatechan akijih lut in ahi. Catholic houbung in jong thet umtah a thilbol u lhangphong tah in a catechism uva aphongdoh un ahi. Thudoh, cholngah nikho itih ni ham? Donbutna, Saturday ni hi cholngah nikho ahi. Thudoh, ipi jeh a Saturday ni khel a Sunday ni init u ham? Donbutna, ajeh chu Catholic houbung in Council of Laodicea chu jana neitah a akibolna chu Saturday ni a kona Sunday ni a kikhel ahitai. Catholic houbung in kathaneina melchihna hiche kakheldohna chu ahi tia hoitho tah a aseidoh kalval hi um ding ham? Houthu lama hiche anatoh hi ahoubung thaneina le thilbol theina kimelchihna chu ahi. Cholngah ni khel a Sunday ni kijabol hi sahem melchihna ahi. Hitia chu ahung um teng mihem ten Pathen thu sanga mihem thuhil chungnung joa koi ding thulhuhna akisem diu ahitai. Sahem melchihna chu koiman tuhin anei naipoi, ni nunung lam le bou akilah diu ahi. Chuphat le chun Sunday nikho nit ding dan hung kisem a pumkhatna juisah hiding ahi. Tha ding thupeh thugahna ahung umdoh masanga sum le pai kimanchahna kituh tangpehna mangcha a Sunday dan juisahna thupeh kibol ding ahi. Chuche sahem melchihna amin chu ahilouleh amin number neilou chun chothei talou, joh thei talou ahi. Ahin lheplhah in um hih un. Sahem melchihna hi tahsa lam thila kimelchihna, barcode, tattoo ahilouleh Aadhaar, microchip kiti ho hi hilou hel ding ahi. Bible vang chun kichehtah in asei e, melchihna hi mihem in thulhuhna abol a kona hiding ahi. Pathen in akhang khanga mihemte thu ahin tanlhahna bang banga thulhuhna hiding ahi. Melchihna chu iti kila ding ham? Koi hile sahem chule alim chu hova chibai boh a chule achal a ahim, akhut ahim a, amelchihna chu kilah a aum le atin ahi. Thuphon hi vetsahna dimset aumin, Bible ama le ama kilesah angai e. Ichal a hi se le pha hetna thulhuhna bol theina a kimang ahi. Pakai danthu chu nakama aum theina dinga, hiche hi nakhut chunga melchihna hiding, chule namit teni kikah a hetjingna hiding ahi. Ajeh chu Pakai in khut thahat tah a Egypt gama kona napuidoh ahi. Miten cholngah ni dihlou Sunday nit ding akilhen tengule sahem melchihna chu achal uva akilah dingu ahitai. Amaho lheplhah a um dingu ahitai. Chule khut hin natoh thilbol avetsah ahi. Ipi hijeng jongle nakhut in toh dinga ameiphah chan chu natha jesal tah in tongin. Sahem melchihna hi mi atamjo nungnung juiya, kisuhgentheina peldohna dinga Sunday ni chu atheng ahi tia pomchan chun akhut a akilah ding tina ahi. Hiche holoi hi cholngah ni dihlou tahsanna a chu kilhemlha ahipouvin, anatoh u chun sahem thuneina noiya akipehlut u avetsah ding ahi. Hitia chu sahem melchihna hi eima thulhuhna dungjuiya hiding ahi. America gam hi houbung le gam sorkar achom choma kivaipohna a kitungdoh gam khat hiya, hitobang dan ho ahin juisah ding hi ahithei ding thil hinam? Sopite ho, phat masa a anumsa thil ahitai. Sunday Blue Law kiti hi najah khah uvem? Sunday nikhoa ju joh, chule thil dang dang joh ding kiphal louna dan ana hi e. Hiche dan hi gam kivaipohna le hou lama aphatchomna anei cheh in ahi. Hiche dan ho hi tutua juisah a aumlou vangin, isorkar u hin hou lam dan juisah theina dinga agong dan le akibol dan ana tundohsa ana hitai. Hiche Blue Law ho hin Pathen hou nikho dihlou avenbit seh hilouvin, gamsung danpi ho lah a khat abotse in, chule Pathen chondan deilhen theina toh jong akitoh pon ahi. Akhang khanga hi ihin vet le, sorkar le hou ahung kipunkhom teng japi kisuhgentheina le thisan sona ahin lhut nom jin ahi. Ahile Pope thuneina le America hin phat nununga kikhotjopna hattah semdoh theina ding tha le mi thujo theina aneina em? Hiche hi ginchat lel ding ahitapoi. Pope vaihomna hi vannoi pumpia jabol le deisah umna sangtah in ahung umdoh tan. Vannoi president ho le ja umtah hon leiset mun jousea konin sahem jabolna pe dingin ahung kijot lutlut jing uvin ahi. Thuphon bung 13 chang 3 a Bible gaothu hi imitmu uvin aguilhung jingin ahi. Thihela akisatna chu kiledoh ahitai. Chule vannoi pumpin kidangin amu uvin ajui tauve. Pope in houbung sunga kikhenna a alunggel kichehtah in aphongdoh tan. Kipumkhat ding adeisahna asei e. Houbung sunga kikhenna hi angaimong ahi, alou theilou ahi kiti hi santhei dolin kagel poi. Ajeh chu kikhenna hin Christa tahsa asukha in, vannoiya hettohsah dinga eikikou nau asuhatmo in ahi. Athuseina a aboi hi Pope in kiloikhomna dihlou athusot hi ahi. Thutah panlouna, Pathen thu nitna jouse peilhah ding ngai ahin hisahna hi. America nana chu vannoiya thanei pen, vaihomna thuche pen ahitai. Agam sepai thunei khumsah theina thalhingset anei ahi. Adeh in Pope thuneina le tahsan dalha Protestant houbung ho jouse toh ahung kithukhat diu chu thaneitah hiding ahi. Sunday law iti hung umdoh ding ham, chule iti juisah hung hiding ham? Bible in hung um ding ahi atinai. Ahin achet achai chan in vang asei soh poi. Hijongle vannoi khantouna technology ho le thil hung lhung ho ivet tengule ahung umdoh theina ding thil tamtah imudoh thei tauve. Vannoiya natna hung kitol ho, sum le pai dinmun setsona, terrorist mi buluna, nuclear settona thei ho, mihem se le pha hetna alhangpia akhehsuhna ho ham khat jeh a Pathen a kile kit theina ding tia gamsung dan hung umdoh maithei ahi. Cashless society, microchip le tukhanga technology chomchom ho hung kimangcha a, koi chun sorkar dan ajui lou ham ti het theina dinga hung kimang thei ahi. Avela ihet diu chu, hiche thil ho chu sahem melchihna hilou ding ahi. Pathen melchihna le sahem melchihna kilah ahi. Pathen cholngah ni dihtah chu nanol ding ham ti nathulhuh bolna a nakilah ding ahi. I atile ni nunung lheplhahna a Christian te lhathei diu ham? Bible in hitin asei e. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh untin, melchihna loupi tahtah le mu kidang ahin vetsah dingu ahi. Ahithei le lhenchomte tah jeng jong ahin lheplhah dingu ahi. Diabol in bolmo kidang nasatah tah mangcha a Pathen mite tah jong lheplhah ding ahin got ding ahi. Bible in iti asei em, Pathen ngaiyin. Chuin ama chun melchihna thil nasatah tah abolin, miho mitmun vana kona leiya mei lhahsah geiyin abolin, chutia chu sahem mitmua chu melchihna tintang bolna dinga thahat ama chu kipea ahi. Hichea chu aman vannoi leiset chungcheng ho alhemlhan ahi. Hiche bolmo kidang hoa kiphotchenna le kisonna a ahin nei dingu, halna dihlou ahin tosot dingu, vannoi Pathen hou nikho dihlou nitsah dinga ahin no dingu ahi. Satan in mipi lheplhahna dinga bolmo kidang chomchom ahin manchah ding chu ipi ipi ham? Hitiho chu thilha ho lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei hatchungnung Pathen nikho loupi chungnung nia galsat dinga vannoi leiset pumpia lengho kikhopsah dinga amaho henga chu che ahiuve. Hiche phatna chu thilha lhagao ho chun phultah le kipeile vana atoh dingu ahi. Satan le avantilpul ho chu mi khat mel a gakilah theina jong anei dingu ahi. Ami tahtah chu la hilou ding. Hichu thu kidang ahipoi, ajeh chu Satan amatah jengin jong avah avah vantil mel aput ji ahi. Mithi lha toh kihou theina ahilouleh thi nunga khohet theina thuhil hi ninunga Satan lheplhahna nasapen khat ahi. Hiche thuhil chun thi nungin jong mihem lhagao ahingin kho hethei in aum nalaiye ati. Hiche thilha thuhil hi Satan a kon ahi, Bible in hitobang chu ahil pon ahi. Bible in vang mithi chu athi tahtah ahi tin ahil uve. Michonpha athisa ho chu Jesu Christa ahung kit teng akaithouva tonsot hinkho lou apeh ding ahi ati. Thi nungin jong khohetna aum nalaiye ti tahsan ho hi lhagao lamdang hon beitah in alhemlha thei uve. Hiche lhagao mithi ho banga hung kilang ji ho chu thilha Diabol le asolchah ho ahiuve. Amaho chu insung mi amollemsa ho le houbung lamkai ja umtah mollemsa ho mela hung kilah dingu ahi. Pathen a kona thu kahin poh e ati dingu, Pathen in cholngah ni nit ding thupeh aum tapoi, akichai tai, nit angai tapoi ati dingu, Sunday nikho joh ja bol ding, nit ding ahin ti dingu ahi. Ajona le Satan in Pathen mite lheplhahna ding le suhmangna dinga bolmo bolthei jouse ahin bol ding ahi. Lheplhahna chungnung pen ahin bol ding, hichu Jesu mel bangtah a Satan hung kilah ding ahi. Bible in eihilchah uve. Chuteng le khat touvin najah uva, ven Christa hi koma aume, ahilouleh khu koma, ti jongle tahsan hih un. Ijeh inem itile Christa lhem ho le themgao lhem ho hung sohdoh untin, melchihna loupi tahtah le mu kidang ahin vetsah dingu ahi. Ahile nang le kei in hitobang lheplhahna nasatah ho hi iti ipeldoh thei dingu ham? Amasapen in sopite ho, Pathen thu hi ihet u angaiye. Amahon dan thupeh le hettohsah thu dungjuiya aseilou le asung uva khovah umlou ahi. Hiche Bible chang hin ima jouse patep ding ti hi atahlange. Bible dungjuiya ahile kadeiye. Bible a umlou ahile keiya ding ahipoi. Hichu ahi ngaiye. Ni nununga Pathen miten Jesu ahung kit teng leiset tol hi atohkhah lou ding ahi ti ahet dingu ahi. Amavang vanlaijol a kimuto a kilamto ding joh ahiuve. Ni nununga Pathen mite chun Pathen danthu 10 hi tonsotna ahin, kikhel lou, khel theilou ahi ti ahet dingu ahi. Anina a, phat nukhah a hi venbitna ichan theina diuva, Pathen danthu 10 hi inun dingu. Hichea ni sagi nia cholngah ni thupeh jong hi init dingu ahi. Ni nununga Pathen mite kiseina hi kichentah in akipe e. Hichea hin Pathen thupeh ho le Jesu tahsan thu nit mitheng ho thohhat ji thu akilangin ahi. Apoimo pentah chu phat chaina a hi venbitna ichan theina dinga Jesu Christa toh kiguijop jinga um ding ahi. Chule niseh a ama ngailu ding le tahsan ding hi kipachuh jing ding ahi. Keima lengpi gui kahi, nangho abah nahiuve. Ama keiya uma, keima ama a kaum mi chu hagan aga ji. Ajeh chu kei louvin nanghon ima nabol thei pouve. Itao uva, Bible isim uva, Pathen thutah chu ijui uva, midang ho koma iseison tengule, tonsot hinna lampi Christa toh kiguijopna khangtouva hat ding ahi. Satan le lhagao boh ho mipi lhemlha dinga chol louva na atoh jing laiya hi, Pathen le avan sepai janel cheng toh manlutah mi tampi huhhinga aumna dingin pontho tah in na atong jing uve. Pathen mite toh apangkhom un, vantil masa, vantil anina le athumna thupoh chu thikoncha vannoiya aseiphongnauva, amite thuphon chu van thahatna kemtheilou apen ahi. Pathen mite thupoh seiphong chu Pathen in thaneina apeh ding, vannoi pumpia gam meika banga kitol ding ahi. Chule namtin jouse hetsahna dinga hiche gamsung thupha hi vannoi leiset pumpia kihil lhang ding ahi, chutah le kichai ding bou ahi. Phat kichai lam le mitin in thutah chu ahet ding ahitai. Chutia chu koiman koima a-oimo lou ding, chule kilep thei lou dingu ahitai. Pathen thutah, Pathen cholngah ni tonsotna um thutah chu vannoiya phondoh a um ding. Hiche thutah hekhalou lai Christian phatah ho henga jong phondoh hiding ahi. Tahbeh a seiyin tuhin jong alhung tan ahi. Satan lungsatna jouse chu Pathen thupeh nit mite chunga hung kibung lha ding ahi. Amaho chu boihoi, boina sem chule vannoiya boina jouse semdoh a kingoh ding ahiuve. Najil tah ma bangun, sum le pai khamtanga um ding, chuban le thina chan gei gihchahna um ding ahi. Hung hiti jeng jongle mihem khang thusima achungnung pen aphah laitah a chu Jesu Christa vanmi jouse toh hung ding, aloupina a van thamjol vah emsoh ding ahi. Michonse ho thisoh hel diu, Pathen mite huhhinga um ding ahitauve. Sopite ho, tahsan um huhhinga um ho lah a chu nang jong napan thei ahi. Christa toh van thamjol a kilamtoa, van gam a che dinga chu najao thei ahi. Chu muna tonsot hinna, tonsot a kipah thanop jingna, chule nopchomkimna chun nangma lem dingin nangah jinge. Sopite ho, thulhuhna ikisem cheh dingu ahi. Hoilang chu nakilhen ding ham? Hoilama chu nadin ding ham? Malaiya kiseiji thu loupi tah khat aume. Vannoiya akingaicha pen chu mi ngaichat hi ahi, itobang mi em? Chohdoh lou ding le johdoh lou ding mi. Ama hi nasunga kitahna le thudihna nei mi. Chonset chu amin tah a kou ding ginglou mi. Sahlam lhumlam koh thei heujang banga se le pha hetna lungthim kicheh neiya atoh ding kitah tah atong mi. Van jouse hung khi ding hijongle adih lama ding ding mi akingaichai. Phat cheina lama hi Pathen in hitobang numei le pasal ahol ahi. Kidouna nukhah pena dinga gotsa a um theina dinga ihinau umchan khanchan hi abanbana isah phat toutou dingu, Christa kipasah lou thil ho jouse ikilah mangsah dingu ahi. Eiho ding thutep aume, ahivangin ama ana sanga ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina dingu thaneina apetai. Sopite ho, tunia Jesu nungjui dingin thulhuhna kisemin tin kahin teme. Ama panpina thumin lang athupeh ho ninin. Jesu nungjuiya athupeh nit ding kilhen jouse, nangho jalin Pathen kathangvah e. Leiset khang nunung pena um ihitauvin. Hiche thu hi vannoiya seiphong ahi angaiye. Christa a dinga manlutah lhagao huhdohna dingin nangin jong pan hinla dingin kahin teme. Achaina in hiche hi haimil hih in. Itahsan kipatna le kichaina Jesu lam chu ve jingin.